Yn goleuo cylch y defaid I ni, mae y bridiau mynydd Cymreig, Anwen a Dylan. Dwi'n gweld mae'r rhestr fer yn digwydd nawr ac mae yna sawl par yn cael I roi ar y rhestr fer. Mae yna dipyn o gyffrod I fod fan hyn, yn does e? Mae'r ring yn llawn fan hyn a... O, mae'n symud nhw erbyn hyn, dio? Mae yna dipyn o newid yma, Sem. Ydy. O, mae eisiau mwy o le, dwi'n deall. Mae beirniad yn cael gwaith galed fan hyn, Mynydd yn dydi, mae yna fwy o gyfri yn yr adran yma nes I wedi bod eto bore yma. A hefyd, rhai nhw oedd adran mwy aniferus y ffair. Ie. A mae wy'n de yma eto. A braf gweld hynny, ac I ddangos mor bwysig mae'r ddafad Cymreig, yn Ni'n sôn yn aml yn ffeiri ni amdano'r bridiau cyfandirol, ond mae'r ddafad fynydd Gymreig yr un mor bwysig. Hanfodol. Wel, dyn ni yn ffeiri a Cymru yn dydyn ni, so mae'n neis iawn gweld y cryfderau'r adrannau yma. Dyma'r bridiau sy'n cadw'n mynyddoedd I edrych yn hardd, a maen nhw'n gallu troi bwyd sal yn mynyddau ni mewn I gig meithlon. Rhaid ti gofio hefyd, mae yna lot o defed sydd lawr gled yn deillio allan o'r defed mynydd yma, does? Y croesi, y miwl ydy'r un cyntaf sy'n dod i'r meddwl wrth gwrs, ynddi? Mae'n anodd iawn curo. A fel dwi'n gweld ar y rhestr fer, Cymru I gyd. Felly I Gymru mae'r wobr yn mynd. Bref iawn gweld hynny, ddechrau fod, ynddi? Ond y cwestiwn mawr nawr, fi wedi bod yn garedig iawn I chi'ch dau trwy gydol y peth, ond mae'n bryd I chi nawr I roi eich pen ar y bloc. Lle chi'n credu mae Mike Owens gan trio mynd tro yma? Dwi'n mynd I fynd gyntaf. O, nawr Sioe, Mynydd. Ie, wrth gwrs. O'n i'n gweld Cennydd ddo ar wyn bach di yma. O, maen nhw'n bar perffaith. Maen nhw wedi cael eu trimio i'r perffeithrwydd chwarae teg. A maen nhw'n dal y llygad a mae'r glitter a phob dim. A chwarae teg, mae mor neis gweld gymaint o bobl ifanc hefyd wrth y lliw. A mae Cennydd yn cyn. Mae yn cyn. A fe yw'r ifanca yn y cylch ar hyn o bryd, felly braf o beth yw hynny hefyd. Maen nhw gyd, ond just... Nawr Mae'r rhywbeth yn gweithio. Nawr te Dylan, ma'n wedi rhoi ffen ar y bloc yn barod. Lle ti'n mynd? Mae'n anodd ofnadwy mynd. Pa'i bod hir nawr, le byddwn ni'n ei benderfyniad lan? Yn edrych o'n hyn, sa'n rhaid fi gytuno efo Anwen, maen nhw'n smart ofnadwy, ond ti'n gwybod be, mae yna gymaint o wlen ar y bridiau mynydd yma, a lle ti byth a beirniadur rhain yn deg o fan hyn heb handlo nhw. Ti'n gyffwrdd ar y ffens na? Ynddo fi, ynddo. O lle neis I fod ar y ffens. Ddim yn aml, mae'n cytuno dy fi, Mynydd. Wel, sef wedi gweud yn bendant, wyt ti yn cytuno gyda'r diwydion? Fel ydych sy'n edrych arnyn nhw o fan hyn, maen nhw'n edrych yn ber smart ac y matcho neis, a maen nhw'n tynnu'r llygad. Mae'n edrych hefyd ar y defaid mynydd De Cymru yn ofalus iawn hefyd, o deulu Williams, Pant y Cornant. Ar un yw i! Da iawn, Mynydd. Na, nes I ddim I fod deg, nes I ddim gweud mai nhw, ond wan y teg, ond chi'n gweld oedd e'n mynd ôl am lan, pwyso mesur tipyn rhwng y ddau bar, ond falle ta rhywun arall fydd yn mynd ar gil wobr ar pwy a wyr fe. Ond, diwrnod teulu Williams, Pant y Cornant fferm, Pant y Cornant, dig Morganwg, yw I heddi fan hyn. A gyda'r dosbarth yma, mae'r pwysau'n weddol debyg yn dyn nhw rhwng y peiri hefyd, so y mamnion bethau yna fydd e'n dewis a dethol bwysig mewn mlaen. Ond fel chi'n gweud, trwch blewyn o ddynddi, dwi'n siŵr. Swn i'n dweud, byddai'n agos o'n adwy Mynydd. Mae'n anodd iawn, gesio pwysau rhain, yn dydy. Mae'n gymaint o len yn yno. Nice. Wel, 83 kilo oedd rhai y teulu'r Williams, Pant y Cornant. A wedyn 81 kilo wedyn oedd yr Defaid Cymreig. Pwysodd e. A mae'n ôl amlan eto, ond dwi'n rhwng y Dion a'r... A Defaid Dion! Chwel, o'ch chi'n agos, o'ch chi'n agos. O'ch chi'n rhywbeth bell o'ch lle, o'ch chi. Diolch yn fawr I chi'ch dau. Teulu'r Williams, fferm Pant y Cornant sydd wedi mynd â hi o Morganwg. Dyma nhw. Hello there. Hello, congratulations to you. Oh, marvellous. You Wonderful. love this fair, don't you? Yes, I do. Yes. We can and, see it. and the summer show, but this is the pinnacle. Yes. Marvellous. And winning, putting these on the map is an amazing achievement. Yeah, really pleased, yes. What's so special about the South Wales? What's so special about the breed? Well, the breed is a hill breed. They live anywhere. They're good crossing sheep as well, and they will live anywhere. And They've got a strong bone in tremendous them, haven't they? colour. The colour, lovely, marvellous.
Marvellous. Felly, Unbelievable. celebrating tonight. Possibly, yes. I'm sure you will be. Yes, yes. Llongyfarchiadau mawr. Well, thank you very much for that. Thank you.